agi asal 10-12 বছর কাজাখা afro kuno ya thanda khai no khongo kachang kachang tonglayo posai ga khorong nei kha class 6 to masa class 3 o masa mana asake nong nok ham tongmani na ngai bahai ke buti khita mong khabo no desi sala do abo angbo asu wan soma ya ni bkhabo buti khe ong thaka bo ati sawoi no musuk rok phali ne bono ang murungmang tesa de sela bo boy ko bulno hene ang kam khayai nogo tongmang musuk phalka musuk phale akonoi ayang ta an bihing ni para thangka thangai abai no tongai chawai tongkha su 3-2 mas ngai ko ni hero monok tei musoro no ma phalka tana ngai ko nong samung tangi rok ma tongkha tesa atui de no hene ki roi ngai obo ke nong ni nok no mokha ni nok ngai ko nong kun phano ko sai rok mali ana ni hero gufurun chimyo bai ke kumon chala be kobul kha semia ngan ko nong kri jora rogo no sarok to tongmai na cherai akro rogo no sarok le sai de man bai na ko kumon chala phai ma rok ma bo sakai nogo hinsawa no nogo hinsawa ai pa no bo to cherai bo chongmai ata nang tam ni bagai tini chini kok tuma thumnai rong no ringai ringna ni nangkha abo kisa sai khana da kon ani moang maring makhai ani bihik ang ani monani kaila pandawa thangai mami songai haipuru nogo gobindoriang bai tonglai manogo apur ekbar tonglai ge manja kha enga bicarang lai kha pai lai kha apur ang an beri an besa tong hina ang narakha waisya ya wanya yang kha enga apur kai boano bongang para telang thango ga thalai ka ngai yang tomong de sai no hene thangka ayang bo atinyo tengai iko atinta 11 tarik ni phung 8:30 o komamani maya khotak bo mane komamani o mas ni 11 tarik o komabo ngai norok ni hero bai kaijak mani hinkele bosek balok kha bufur kaijak mani 10-12 বছর kha 10-12 বছর afro rok birin tomong samung bo hai afro ka tomong kaham no ngai bo bufurun simi kumun chala bai tongna ni serang ka abro nong romaya da afro bufurun simi serang ka angbo nogo botong ya kam kas khayo ayang yang thango gai ya tita ngai o nini yaksi yakara basala jago bo sabo nini tamo nani cerai mang nei nin cerai khorong mai na ngai bono yakarin tawno no yakari khar thang katana ngai mane obo hai tongmung nung bufurun sim bongno roman mane o nini monani kalepan phaipurun simina mami sakang rok ke nang saimanya da saimia na ngai tabokle ngko bo chala bai khar ka bro ke nok saide mangkha bono bobanyo wansugo ang sabo gobindoriang bai bini mukte bai tongo sumon riang duita bungpo chini pi rasmalani besamari mane chini parani no riang mane norong bahai ke boro phaisini bai ka yango ngko west tripura na hinjak man ka yang ngko hezamara blog ni phaisung si bo phaisok ko tong bai ka ngai bini para khai boja ka nok bahai ke saiman ka bini para ang basuk sasung maya ani pi ni busajo kaijago oro kaijago tong phayo ngo bumung kha gobindoriang ini hata ngai bin bo cerai mang nei tak masagai kotobang dokan cerai singno te masagai tak bohogo ani monani ko ani monani ni busata ngai mane o gobindoriang bo nongni o kamio no phai tong phaijak mane nong oro no ko kaijak tong phai katana ngai bin bihik bosar ka boro satabo nogota nogo ngabong ni nukhung rok le kuno obo haijeng jalok kok banglai mung rok krija to tong saimia ang haimani ayang thangai tongai haiman oro 2 din chiko nogo ka phaima bihing ni para thang doi ma
sabo जों आं ता nung mane ni hirong para tamni bagai thang tongoi mane तमहा सा सारि न हेनै mane o chalabai tongoi mane orom o para hangkai bo chalabai tongo hangkai nung bon bihik bo satalangai no ni hirong para thang tong katana to phan tomong saria सारिया nga borok bahai kite se jogajog khai borok khalai kasa आंबा आयांग बो बुनि को काम रख खायो बदे खारगा गाय आन चेराखाय फुं आर खार थामान दिन आन चेराखाय नि मा बसा तैसाखाय फोन बाय कक सापो आंगाय थमा सिजायाखौ hangkai mane boki oro tongoi de khar na ayang tongoi आयांग बिनि पारा तंगै bin para tongoi ga bin nukungni bin ma babu sangka saime ada साइमिया हिनसाव nukra jok song saime ta na para boro मात्या जुमिया mati ajumia na hangkai salbosan ka tini bai का 11 तारिख दिन अंखर माने तिनि 15 तारिख इनका 5 दिन ओंखाना hangkai tabo go boro tong boro chanok saime nya बर तंबो सा साइमिया आं बनो संका नों आनि बुरैनो सय सय तलांगो हिनै सादि तलांगो खाय तलांगो नो आनो बखा कसय ता तनि दे हिनसागा गाय आं कलै बसंका बनो गा आं तुया निन बिहि बसाना आं टाइन तुनाने हिनसाव हाय नों सकांगो नों बायसि तंगै बाय गाय जत आनि आन चेरायबो नुक दंगो नों आयांगो थां बलं रगो हुजाक दंगै माने हेने आनि मा बसा तैसा साव गा बुइबो पन्जपति नुकफु बनो लांगानो सासं हिम रोमान बेग हाकालाय जाग रक गाय यादिनता hangkai tabo norok bono romnani bagai ayang uyang kebono sahor jagle tong ba beng thangka kun mung saban saime nya na थाजिं गिजा खनागा बाजार गातो बेग तेजा चलाय बुरै हिमलाय तंफु ngana o chalai bai da ए गोविंदरी आं बाय ga govindori yang nang tam kalai इगा नि पिनि बसा मारि इनके बुवाय गलायता boy kalai ta na hangkai tabo ngo bodo phone ting kena tatal kok sahur ka haisi bela chalak sahur ka ता चालक साहारो tabo norok tam monai आं द संसा आं बनो बबाय जायन सोंका आं बाय हिंगो सिरिके आं नाहाना बागाया नकनै न संसार खायथुं बर काहामगाय तंलायथुं आं दते नाहालिया वाइसेया वाइनिया वाइथाम आं ते बबाय बर संसार खायनाला gan ngo nini ngo sajok sajala khorong ni tongo borma khe tam khlani se nang na jono khorsa baglainai na nang tui tonai na bumanon talang thangba si rabo ya phado hanai abo tam wan sumong ni आं रहया आन बसामां नै आं वाइन तन tonai na ngai nongo pati mono tui nini kamiam chani lukorok bai kotor ngo naikol nai leader bai nang kokle salai kya कत बाय सालाय जाया ख 2 दिन छि कोता आं नगा हायमानि tabo hai kami naikol nai kwbangma ngo leader sok tong sin tibar sani bisingo bo nang borni thani kono mungsa chuba surok na de nang ga bongno nango camera baskango nang koi mang thakoi सार जंनो आं कयजाव takap di parani lukorona ang kayjaw ani tak no no ko problem no tongo ano kija ang ba kija hai malai bai tong mane nono kisa coba su sam kata na coba su santa ngai mane o bini o khari ta ngo thangnai ngo ni hirong khari talangnai o bini nokung ni o bihik song le bong ni borok le tamon ka han siring ka tong lai nok para ka sing ke ba nok saimanya da doro kai to siring no to sai kong no mang hin tong ta bosani kon in hin tongo ngai kubui pati mong no borok ko puitu khlaya ta na bisas khlaya এখন gani ni pai thak kok obon tong sina nya te kok kasar mung tong kho ban nung ko kebo ni hirok sono nung ko him lai jar nu khang kai romoi ton di ba sini tong lai rona abo sana kok kasar mung tong kho mono ya mono knei no khai jala ba jodi bo to ano ang ba ya hin chau bo bai pha nok thong gubuni jala pha nok thong rom ko rom akon rom
nitung ang bai ano kija celabanyo hin sahatung Angkai tabuk Lukor- bongno bahai ke sini nai bini foto rok to de tong futu tongo foto rok nang sono rohoi manai bila na mano calani bo buri ni bo hmm kai nong bo para kami ni mung tamo muraireng bari rareng bari paspor bari hinjago paspor ba angkai bo blok ni bising khobja hezamara heja mara di blok na hmm angkai ni mung sorojit deprom Sorojit Dapurma angkai ni rom mung angkai somita Somita Dapurma angkai o khari talang nai calani mung angkai Govindoria hmm angkai bini mung le tangi kaining khasa nok bin dokumen nok sek de khai kya dokumen sekarang ka atu hingga oro kai tak cina oro dabra rono sawo gubindori yang di tisai sika hin sawo butalisho angkai sono na hmm